Ao Kok Tripura tei lukuni kok je kokthumrokno belai hambai. Tamni bagwi hwnmale norok tini o Christmas ni salo joto lukuno hamjakmani o kok kwcharmung jagao jorao norok phaisokmani bagwi norokno belai khe hambai yapharo. Chwng khe tabuk Catholic mothani Jogya Thakur, mane Jogya Thakur mothani borok tako. Hinkhe chini chwng tini o je Christmas ni upolokhe joto lukuno kha kaham yapharo, jotono khakchangwi tongthung, jotono hamari manwi tongthung. Tei chini dopharok je kusung kusung romwi siya sina sithung, rwngya rwngthung, nukya nukthung. Omo hai kok kwcharmung twino, tino sal kotorni salo chwng o kok kwcharmungno jotono yaphar phuru. Bahai ma tong tini ni salo nongni khakamani rok tamo rok uansukjak Kaitorni thani? Kaitorni hamari chini nukhungo nango, chini lukuni aro nango, chini kami amchwi nango, chini hayung gwnangwi nango. Karon Kaitor mani abo bo mungsani kok ya, bo nirakar, chwng bono nukya. Hai phano kaisa upolokho bini achaima salno tini rwgwi chwng tongthok lai, tamni bagwi hwnmale lukuno hamjagwi phainai kusung kusung romwi diyarirokni kok saklaima bisingtwi je phainai chini mwthangnaisa hwnwi bono hayung gwnangwi yachak laikha. Chwngbo ekdin salsa siya tongmani, chwng bono yachagwi chini nukhung hamari mankha, tei chini luku hamari manwi tongo, abo chwng nuhuribo tongo. Sakni elemno bo rwngrwrwgwi phaio, tei kaisa kok hwnkhe, karon sakni kok bai surinani, sakni kok bai elembak porinani, sakni kok bai joto kaisano kaisa hamari yachak laimung, abo matro chini o Khristo tongthaiono mano. Haini bagwino chwng sanani klaio, chwng kwpal toro jorani logi logi chwng bono mankha tei tini o jorao joto hayung gwnangwi joto takhuk bukhuk je tongnairokno jotonono teisa haino hai kha kaham yaphar phiro. Tei nor media rokbo teibo kaham khe lukuthum rokni bisingo thangwi o Kaitorni kokno piri manthok hai se. Hambai. Hambai. Chini motho chengchengma hwnkha khe, 2013 ni simi no oro chengjakha. Hwnkhe chini obo hwnkhe to Jogo Thakur motha. Chini oro tongo, chini church members rok tongo, like, 100 ni upor tongo. Hwnkhe 100 ni upor tongo oro. Kaitorno manwi bo hai rok ma tong? O, Kaitor, Jisu Kaitorno manmani belai khe khatung khaja. Hwnkhe Jisu Kaitorno manmani yagulo chini dopharokni thanio o message kaisa pathokna muchungo. Subrai Jisu simi se chini langmano mwthangnai, tei Subrai Jisu se khakchangni raja. Hwnkhe chwng tini Jisu achaima salno chwng khatung khaja kheno chwng oro jotto chini Jogo Thakur mothani hwnkhe chwng palainani bagwi chwng tini oro phailaijak tei kuru kuthum khai chwng oro chini girja bo tabuk cheng tongo, hwnkhe chwng belai kheno tongthogo o salno ma palaimani bagwi. Hambai. Christmas sal hwnkhe to chwng chini chwngno langma rwnaisa Jisu achaima sal palaio. Hwnkhe chwng o salo belai khe khatung khaja khe naisingmani yagulo chwng o langma manmani yagulo chwng tini o salno palai mankha. Hwnkhe belai kheno khatungo, tongthogo, barsai mwsao, rwchaplaio, obo swngchar gwnangwi se. Jisu achaimani obo sudu chini o Tipra hani bagwi o swngchar gwnangwi, swngchar gwnangwi, swngcharni borokrokni bagwi Jisu achaimani sal chwng belai khe tongthogo. Chwng o salo belai khe tongthogwino bagrum barai mwsalaio. Hwnkhe tabuk chwng omo 2023 ni chwng 25 December chwng omo Christmas sal palai tongo. Chwng omo aswk bisi kolokma thanai January ni simi omo tini paithak sal. Chwng belai kheno chwng talikha kaham, kahamjwk bai tei talikha kahamsa tangwi hindi chwng o salno manmani bagwi khoroksa khoroksa o salno manna muchungwi bo nukya, nuklangya, khoroksa khoroksa manna muchungwi bo manlangya. Hwnkhe chwng tini oro belai khatung khaja kheno o Christmas sal, Jisu achaima salno palaina bagwi chwng oro kuthum laijak chini o Jogo Thakur motha o. Nwng church ni mung kisa sadi. Jogo Thakur motha obo.